«Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски». Бренд. Танытма. Бренд Башкортостана. Башҡортостан танытмаһы. Бренд Башкортостана. Башҡортостан танытмаһы. Курай может стать брендом Башкортостана. Ҡурай Башҡортостан танытмаһы булыуы ихтимал. Курай может стать брендом Башкортостана. Ҡурай Башҡортостан танытмаһы булыуы ихтимал. «Эхо Москвы» в Уфе и мусульманская религиозная организация «Ихлас» Кировского района Уфы представляют рубрику «Говорим по-татарски».